Mae cwestiwn 2 am Venn diagrams. Edrychwch ar fan a mae'n dweud esboniwch beth mae croesdoriad dy yn meddwl yn y cyd-destun yma. Croesdoriad dy yw y rhanbarth sydd wedi ei tywyllu wedi ei ddangos, ond mae'r cwestiwn yn gofyn beth mae croesdoriad d- mewn cyd-destun. Dyma diagram o myfyrwyr sy'n astudio mathemateg a dim drama. Nodwch bod hwn ddim yn nifer o fyfyrwyr sy'n astudio mathemateg a dim drama a nid yw yn debygolrwydd. Direi ni nawr edrych ar fan 1. Mae un o'r myfyrwyr hyn yn cael ei hap ddewis. Darganfyddwch y debygolrwydd bod y myfyriwr hwn yn astudio 2 yn union o'r pynciau hyn. Mae'r rhanbarth wedi ei tywyllu'n goch yn cynrychioli y nifer o fyfyrwyr sy'n astudio 2 pwnc. Mae'r 13, 10 a 6 yn cynrychioli y myfyrwyr sy'n astudio 1 pwnc yn unig, ac mae'r 5 yn cynrychioli y nifer o fyfyrwyr sy'n astudio dim o'r 3 pwnc. Mae angen arnom ni y debygolrwydd o myfyrwyr sy'n astudio 2 pwnc, sef yr rhanbarth coch, y 2 a 4, felly 6. A oedd yna 40 myfyrwyr yn gyfan gwbl, felly y debygolrwydd yw 6 allan o 40, neu 3 allan o 20. Mae angen arnon ni nawr y debygolrwydd o myfyrwyr sy'n gwneud Ffrangeg neu maths neu'r 2, felly hwn yw y rhanbarth melyn. Ni'n gweld o fewn hwn 13, 2, 10 a 4, felly 29 myfyriwr, ac felly y debygolrwydd yw 29 allan o 40. Nawr ymlaen i ran C. Darganfyddwch a yw astudio mathemateg ac astudio drama yn ystadegol annibynnol ar gyfer y myfyrwyr hyn. Ydy'r debygolrwydd o a'r debygolrwydd o dy yn hafal i'r debygolrwydd o croesdoriad dy? Y debygolrwydd o yw y rhanbarth gwyrdd, y 10, 2 a 4. Felly, y debygolrwydd o yw 16 allan o 40. Y debygolrwydd o dy yw'r rhanbarth glas, y 46, felly 10 allan o 40. Y rhanbarth porffor yw'r croesdoriad o a dy, a debygolrwydd o croesdoriad dy yw 4 allan o 40. Ydy'r debygolrwydd o a'r debygolrwydd o dy yn hafal i'r debygolrwydd o croesdoriad dy? Y debygolrwydd o yw 16 allan o 40. Y debygolrwydd o dy yw 10 allan o 40. Os lluosom ni rhain dy gilydd, ni'n cael 160 allan o 1600, sef 1 allan o 10, a hwn yw'r debygolrwydd o croesdoriad dy. Gan fod y debygolrwydd o times y debygolrwydd o dy yn rhoi y debygolrwydd o croesdoriad dy, maent yn ystadegol annibynnol. Direi ni edrych ar hwn eto. Ar gyfer y set a b ar y diagram Venn. Mae'r tebygolrwydd o yn 4 allan o 8, a'r tebygolrwydd o b yn 2 allan o 8, sydd yn hanner lluosi a cwarter, sef 1/8. Y tebygolrwydd o croesdoriad b yw 1/8 hefyd, felly mae a b yn annibynnol. Ond deryn ni nawr ystyried, os symudwn ni 1 o'r 3 yn y rhanbarth yn unig a'i roi yn y rhanbarth b yn unig. Bydd y diagram Venn wedyn yn disgwyl fel hyn. Nawr, y tebygolrwydd o yw 3 allan o 8, a'r tebygolrwydd o b yw 3 allan o 8 hefyd. Felly y tebygolrwydd o wedi ei lluosi ar tebygolrwydd o b yw 9 allan o 64, ond y tebygolrwydd o croesdoriad b yw 1/8.
Mae 9/64 ddim yn hafal i 1/8, felly mae a b ddim yn annibynnol. Felly, na gyd ni wedi wneud yw trosglwyddo un o'r rhanbarth a yn unig i mewn i'r rhanbarth b yn unig, a ni wedi cael canlyniad wahanol o ran annibynniaeth. Felly, beth ydw i'n meddwl os mae dau digwyddiad yn annibynnol? Wel, yr enghraifft traddodiadol yw taflu ceiniog a taflu dis. Felly, hyd y gwyddom, mae rhain ddim yn effeithio ei gilydd mewn unrhyw ffordd corfforol, ac felly, os o'n ni am wybod y tebygolrwydd o cael 6 o'r dis a pen o'r ceiniog, bydd hwn yr un peth â'r tebygolrwydd o cael 6 wedi ei lluosi ar tebygolrwydd o cael pen, sef 1/6 times 1/2, sydd yn rhoi 1/12. Os newn ni tabl o canlyniadau, wedyn bydd hwnna yn neud sens. Felly, 12 canlyniad, a dim ond un yn nhw yn bodloni ein 6 a pen, sy'n rhoi 1/12 posibilrwydd. Yn yr enghraifft, gwelwn ni'n gynharach oedd y bach yn fwy cymhleth. Nad ydym yn gwybod beth yw a b. Ni methu wneud unrhyw ragdybiaeth ynglŷn os ydyn nhw wedi'u cysylltu mewn rhyw ffordd ac felly ddim yn annibynnol. Ond gallem ni meddwl am efel bod a yn annibynnol o b os mae'r tebygolrwydd o a ddim wedi ei effeithio gan os bod b yn digwydd ar gwrthwyneb. Felly, os edrychwm ar yr enghraifft cyntaf, mae'r tebygolrwydd o a yw y nifer o a's, 1 plus 3, dros y nifer i gyd. Felly, 4/8, sy'n rhoi 1/2. Nawr, os cyfyngwn ni y sefyllfa lle ni'n gwybod bod b wedi digwydd, felly ni ond yn disgwyl ar y cylch coch, hynny yw b. Yn y sefyllfa yma, a wna i ysgrifennu symbol na esbonio mewn muned. Mae gennym ni ond 1a, a 1 plus 1 canlyniad sy'n rhoi 1/2, ac felly mae rhain yr un peth. Nawr, byddwch yn cwrdd â'r symbol yma yn a2. Gallwn ei ddweud fel y tebygolrwydd o a foddyr b. Ni'n galw hwn tebygolrwydd amodol. A beth sy'n digwydd â tebygolrwydd amodol yw beth fi newydd darlunio. Rhoddef bod b wedi digwydd. Beth yw y tebygolrwydd o a, sy'n meddwl bod gennym lle sampl cyfyngedig. Felly, yn y sefyllfa yma, y lle sampl greiddiol yw'r holl bocs, a mae hwn wedi ei nodi mewn wahanol ffyrdd. Weithiau ar llythyren groeg omega, sy'n meddwl i gyd, neu ar llythyren groeg psi, neu weithiau just s. Felly, dyna'r holl sampl ni'n disgwyl ar, ac mae hwn yn berthnasol i ffindo'r tebygolrwydd o a. Pan rydym ni'n cyfyngu ein hunain i b yn unig, felly ni mewn i'r amodol o fewn y sefyllfa yma, disgwylwn ni ond ar y cylch coch yn y sefyllfa yma. Ond beth byddwn yn gweld yw ein bod ni'n cael yr un tebygolrwydd am a yn digwydd pan bod ni'n cyfyngu ein hun i b,
neu pan ystyriwm y holl sefyllfa. Mae hwn yn meddwl gall annibynniaeth hefyd cael ei ddisgrifio fel pan fod y tebygolrwydd o A yr un peth a'r tebygolrwydd o A a roddir gan B. Mae yna symbol am annibynniaeth, felly gallwn ysgrifennu annibynniaeth fel hwn. Neu, weithiau, gallwn ei ysgrifennu fel hwn. Gallwch gwirio eich hunain yn yr enghraifft hon os gweithiwm ni allan y tebygolrwydd o B am yr holl sampl, gallwn gwirio i weld os yw hwn yr un peth ar gyfer y tebygolrwydd o B a roddir gan A. Nawr, os disgylwm ni ar yr enghraifft sydd ddim yn annibynnol, byddwn nhw'n gweld yn y sefyllfa yma bod y tebygolrwydd o A yn 2 plus 1 dros 2 plus 1 plus 2 plus 3, sef 3 allan o 8. Ond, mae'r tebygolrwydd o A a roddir gan B, felly ni nawr ond yn edrych o fewn y set yma. A ni'n cael 1 allan o 1 plus 2, sef 1 allan o 3. Felly, yn y sefyllfa yma, mae gennym fod y tebygolrwydd o A ddim yr un peth i'r tebygolrwydd o A a roddir gan B, ac felly nad yw A yn annibynnol o B. Per becso os mae hwn bach yn anodd, achos bydd tebygolrwydd amodol yn cael ei gweithio ar yn iawn o fewn A2, ond mae hwn yn ei cysylltu â annibynniaeth.